Lubabalo Sitole ubona nathi ukushumayela. Siyabulela kakhulu Mfundisi. Indawo yakhe ukushumayela apha kuyo gama. Mfundisi Lubabalo umfundisi we-Madiba Bay Baptist Church by Kwazekele. Ukushumayela kweminyaka emingaki? Minyaka elishumi. Yeah. Umfundisi from 2012. 2012. So, ngamanye amazwi umdala. Umfundisi Lubabalo umfundisi wamkhulu wandicede kakhulu umfundisi ukubona. Kwamkhoba siqale mandikubuze ukuba ufuna 31 sizokhonza 29 kaFebruary March Pasika njengesicelo ngo-10 endaweni yokuba ngolwesine sizokhonza ngolwesihlanu kusasa ngo-10 ewe kwaye ngecawa 31 kaMarch sizoba necawa apha and sizopheka sizomana ukutya ngelamini, okay? Ukuba ufuna ukunceda ngesikhazi yam ukupheka ngecawa ndicela uthethe naye MVP inkonzo, okay? Okay, and there was something else that we did, so I didn't like it, but this will be some Mfundisi Lubabalo kuza apho ngoku ukushumayela, siyabulela kakhulu, and thatha ixesha lakho, okay? Okay, Nkosi. Molweni. Nami mandithathe lithuba ndibulele kakhulu kumfundisi ngesimemo andinike sona ukuba mandizoshumayela kweli bandla lihle kangaka. Xa ndithetha ngobuhle ke andithethi ngebuilding, ndithetha ngabantu abalapha abahle abayenza even nebuilding ibe ntle ngenxa yabo. So ndifuna nje ukuthi enkosi mfundisi ngokundimema, enkosi bandla Fellowship Baptist Church ngokundimema. Enyanisweni ndishiye ibandla endikhonza kulo kwaye endisebenza kulo, kodwa ukhona i-assistant pastor uBrother Lumkile uyashumayela kwaye nabantwana bam benza i-devotion, and ulutho uzawuba i-program director phaya. So ndiyavuya kakhulu xa sisebenzisana ngolu hlobo sileli bandla. Phaa kwela bandla ke sishumayela ilizwi likaThixo, ayikho enye into esixhomekeke kuyo. Singamaciko kodwa asixhomekekanga kubuciko bethu, ngoba siye sajonga ukuba xa sijonga apha eminyakeni kwafumaniseka into yoba ubuciko bethu ne-experience yethu ayisincedi, ayisitshintsheli ubomi. Kwafumaniseka uba nantsi into esitshintshela ubomi lilizwi likaThixo. So nawe namhlanje andizanga nento special, and even nam njengoba ndingumfundisi nje uke ubone kwezinye indawo xa kuthiwa kufika umfundisi oyiguest abantu babanethemba into yokuba yho azawufumana ukuphila njalo njalo. Ukuphila ke kulapha kwiingcebiso zelizwi likaThixo. Kufuneka nje sivule indlebe, sivule inhliziyo yethu, and then uThixo uzawusinceda. Uba ngabungene unamanxeba apha ngokwangaphakathi enhliziyweni, be rest assured ukuthi ilizwi likaThixo liza kunika ithemba kwaye konke ongene nako uThixo uza kunika amandla okuba ube nethemba elitsha njalo njalo. Ngokhawulezileyo ke ndicela siye phaya kwincwadi kaYohane isahluko 14. Isahluko 14 ndiyabulisa komama kutata okhona phakathi kwethu, ndibulise kosisi, ndibulise kulutsha, ndibulise kobhuti, kubashumayeli abakhoyo ngelihle igama likaYesu Kristu. Amen, amen. Ndiyavuya kakhulu ukubona uMiss Michelle phakathi kwethu. Amen. Miss Michelle is one of the influential, good influential people endibaziyo. Abantwana bam bebe-influencwa nguye, betitshwa nguye, badala ngoku omnye una 14, omnye una 7, omnye una 13, omnye una 14, come on. Omnye una 14, and then uSiba, I think una 11 or 12. And then uAlu, omnye only India. I've got an Indian girl
as a Xhosa man, but it's an amazing thing. Ndazala umntana oli India onedot kule ndawo uThixo wasipha yena, so ngu-Alunamda igama lakhe, so una-6 yena. So bonke bagqithile bafundiswa nguMiss Michelle, so ndiyavuya xa ndimbona apha lixesha elide singamboni. Amen. Kulantuka kuYohane chapter 14. Yohane chapter 14. Bazalwane ndingumuntu othanda ukukhawuleza athethe kodwa ndiyacela ukuthi uvule indlebe angakumbi bantu batsha, vula indlebe kwenzela uba ilizwi likaThixo lingasiphosi. Ezutyhila ke ndifuna nje ukukuxelela kancinci ngam, ndingulubaba ligama nguSithole ifani, ndikhulele ngapha eMount Frere kwaBhaca, ndikhuliswa ngamabhaca, ndiadopthiwe 2 times ebomini bam, ndihlala nabantu endingazalani nozalana nabo, bandikhulisa bandinika imfundo, and kunzima kwelinye icala but uThixo wandiprotector ndade ndalapha. Ndamamkela uYesu Kristu ngo-2004 ukwamkela kwam uYesu Kristu. Ndandise-high school, eThamsanqa High School, kwafika ama-missionary njengomfundisi uJosh bezohambisa iBhayibhile free of charge. So iprincipal yesikolo sam yabuza uba xa uzasinikeza iBhayibhile ungakhange usixelele into ephanga phakathi eBhayibhileni sizawuzamkela njani. So wathi khawuqale ushumayele. So washumayela laa mfundisi ngothando phaa kuYohane chapter 3 verse 16, and then washumayela ngento engazange ndayinikwa ngabazali bam, engazange ndayinikwa ekuhlaleni, engazange ndayinikwa ngabantu ababendikhulisa. So laa message yandibamba and yandenza ukuthi mandiphinde ndimamele. Esikolweni ndandiqaqadekile, ndandingafuni ukuva nix ngoba ndiye ndabethwa kakhulu eTranskei, ndandinam, ndandingasakhathali ukuba abantu bathini ngento endiyenzayo, ndandingoyiki mntu. But kwathi ndakushunyayezwa la ntuka la message yayibamba i-attention yam. Abanye babendazi kwi-assembly bamane bendikrweca, kutheni wena ude uthulile kangaka, because bayandazi uba ndandingumntu osoloko ephazamisa wonke umntu. So ilizwi likaThixo landichana ngaloo mini. Emveni koko ndadibana nalo mfundisi wandicacisela kakuhle ngelizwi likaThixo. Ndarejecta 3 times, ndirejecta into endingayaziyo ukuba izawuba luncedo kum. So 3 times, after 3 times uThixo wathetha nentliziyo yam. Zonke ezaa zinto bendishunyayezwa zona zabuya before ndilale. Ndandisoyika erumini ndandilala kuyo, ndibilile qoba what if ngangavuki ndiphaphamele esihogweni ngoba ndingena-relationship noYesu Kristu. Ndamfowunela laa mfundisi ngobusuku, ndalifundisi please ndicela uze uzondixelela kwakhona ezaa zinto ubundixelela zona. Wathi kaloku uyayazi kwazakhele kustowuti ndizawuza ngengomso, lala wena uzawulala. Ndabe ndisoyika ndikhala ndisithi what if andivukanga because ndiyoyika uphaphamela esihogweni. Nyhani wafika ngengomso wandixelela ngoYesu Kristu, wandixelela uba uYesu Kristu wamkelwa njani, wandixelela uba izono zam zingaxolelwa njani na. And then ndathatha istep esawunceda ubomi bam ngokuthi ndimamkele uYesu Kristu. And then nanamhlanje from 2004 nanamhlanje andikazisoli ngokumamkela uYesu Kristu. Namhlanje ndine-relationship noYesu Kristu, ndiyayazi uba if nofa at any time ndiyayazi uba ndizawuphaphamela ezulwini apho kukhona uThixo. So bendifuna nje ukuxelela kancinci njengam, ibalulekile. So namhlanje sawuthetha ngamanyathelo azawusinceda siphumelele kwimilo esijongene nayo ebomini, imilo engabonwayo ngeliso lenyama, because kukhona imilo kanye kukhona imfazwe esijongene nayo, but ukuze siyiphumelele le mfazwe kufuneka sithathe amanyathelo athile. So apha ku-chapter 14 kuYohane chapter 14 verse 1, masikhawuleze sijonge phaa kuverse 1. Sawujonga nezinye indawo eBhayibhileni ngokukhawulezileyo. iBhayibhile ithi phaya, intliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani kuThixo kholwani kuThixo nikholo nakum. Endlwini kaBawo zininzi indawo zokuhlala. Ukuba bekungenjalo ngendanixelelayo, ndiyemka ndiya kunilungiselela indawo. Ukuba ke ndimkile ndaya kunilungiselela indawo, ndiya kubuya ndize ndinamkelele kum ngokwam, ukuze apho ndikhoyo mna nibe khona nani.
apho ndiya khona mna niyakwazi nendlela niyayazi. Mamela ke ngoku apho sawuqala khona. uThomas ngumuntu ofana nathi, wayenegazi nenyama kunye njengathi. Ithi iBhayibhile uverse 5 uthi uThomas, khumbule ke lo uthetha apha nguYesu, and then uThomas ke ngoku kule nto uYesu Kristu agqiba uyithetha, uthi uThomas, Nkosi, asiyazi apho uyakhona, singathini na ukuyazi indlela? Uthi uYesu kuye, ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi, akukho namnye uzayo kubawo engezi ngam. And then kuverse 7 iBhayibhile ithi, ukuba benindazile mna, kuverse 6, uthi uYesu kuye, bese sifundile uverse 6, verse 7, ukuba benindazile mna, nimazile nobawo, ngoku ke niyamazi, nimbonile nokumbona. Verse 8, athi uFilipi, which is indoda yesibini ke ngoku, athi uFilipi kuye, Nkosi, sibonise uyihlo, kosanelisa. Uthi uYesu kuye, ndina xesha lingakanani ndinani nje, akukandazi na Philip? Lowo undibonileyo mna, umbonile ubawo. Utsho ngani na ke wena ukuthi sibonise uyihlo? Akukholwa na ukuba mna ndikuye ubawo, abe ke ubawo ekum? Amazwi endiwathethayo mna kuni, andiwathethi ephuma kum. Ubawo ke ohleli kum nguye oyenzayo imisebenzi le. Kholwani ndim ukuba mna ndikuye ubawo, nokuba ubawo ukum, okanye ke kholwani ndim ngenxa yayo imisebenzi leyo. Masithandaze. Bawunamandla onke, Thixo olungileyo, wena wadala izulu nomhlaba, wena wasithumelela uYesu oyinkosi nomsindisi, ukuze ngaye kuphela siqolwe lizono. Sithandaza kuwe ke Thixo, sizidelile zonke ezinye izithixo ebesinokuzethemba, kodwa Nkosi yam siye sachonga wena, ngoba unguThixo ogqwesileyo ngemisebenzi yakho, ugqwesile ngothando, ugqwesile ngenceba yakho. Siyakubulela ke Thixo, sibonga uvuswa nguwe, sibonga Thixo olungileyo izinto senzele zona ezintle. Nali ke bawo ilizwi lakho eli-oxygen for impilo yethu yangaphakathi. Siyakucela ke Thixo olungileyo, musa Nkosi yam uvuma lisigqithe, lisitsibe. Somandla abantwana bakho sebethe dandalala kule ndawo, basuke kwindawo ngendawo, bancama ixesha lezinto ezibalulekileyo bebenozenza, kodwa bazokuva izwi lakho. Somandla siyakucela, khawulifake izwi lakho Moya Ingcwele ngaphakathi kwethu, khona ukuze sikuve, khona ukuze sibe namandla okuguqukela kuwe. Siyakuthandaza egameni likaYesu Kristu. Ncedise ke Thixo abantu Somandla bangaboni mna kwaye bagqithe kum, kodwa bave ukuthetha kwezwi lakho. Siyakuthandaza egameni likaYesu Kristu. Amen. So namhlanje esibasibona apha ukuthi kukho amadoda amabini, nguYesu okokuqala othetha apha, uthetha ngeli xesha eza kuhamba uYesu. So kubafundi bakhe kubuhlungu into yokuba hey, uYesu Kristu sizibonile izinto ebezenza kwaye ebefida abantu abaninzi, and ibe kumandi ukuhamba noYesu, and then now ngoku uya-announce uYesu Kristu uba ndizawuhamba. Njengoba ndizawuhamba nje, and bambonile esifa uYesu Kristu exhonywe emnqamlezweni, and then wavuka. Now ke ngokufikela lixesha lokuba athini, abashiye official, abashiye bemjongile. So bathi ke ngoku xa bethetha, Nkosi, sinengxaki apha, asiyazi indlela. After isithembiso uYesu Kristu asithethayo, uthi uYesu Kristu, mamela, ndiyahamba ndiyokunilungiselela indawo. Andihambi nje ndinishiye nikhedamile, kodwa kukho umsebenzi endihambayo ndiyowenza, umsebenzi wokunilungiselela indawo, so that noba ndimkile, xa ngaba kufikelela ixesha lokuba ninduluke nani, nifikelele kwindawo endiyilungiseleyo ndinguYesu, ngoba nine-relationship nam. So uYesu Kristu uthetha loo mazwi kubo, uthi mamela, ndiyahamba ndiyokunilungiselela indawo, kodwa nantsi into yokufuneka niyigade, gadani intliziyo yenu ingakhathazeki.
ngoba uba ngaba niyena angayigadi inhliziyo yenu yangakhathazeki kuzoba khona i-problem yokuba amanyathelo enu okuza kum niwaphose njalo njalo. So yiloo nto esithi apha inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Into ekufuneka siyenze masikholwe kuThixo. Amen. Yintoni ukholo? Ukholo kuxhomekeka kwinto okanye kumntu, kukuzilahlela ukholo. Ngenye imini ndake ndathatha intombi yam uAlunamda ndambeka phezu kwethango, ndamisa ngeenyawo ndathi, Alu, ndingubani mna kuwe? Wathi, ungutata tata. Ndathi okay, good. Ndathi mntanam uyayazi mos uba soze ndikuvise kabuhlungu. Wathi ewe tata. Ndathi okay ke mntanam, ndabhekele ethangweni ndathi uyazibona ke awubanjwanga ngumntu, ndicela ke ngoku uziphose apha ezandleni zam, ndiyakuthembisa alusoze ndikuyeke uqharhake phantsi. And bakaba kukhona abanye abantu abajongileyo, abanye bathi yo Alu, yo uyayibona phantsi kukude njani, yo bheka intombi yam yabheka yaqonda uba okay kuba bonke aba bantu oyena mntu ofarishayo i-protection ngutata wakhe. Wavele waziyekelela uAlu waxhuma, and then uxhuma kwakhe ndambamba. Ukumbamba kwam ndamsondeza esifubeni. So ithetha ibonisa ukholo, ukuzilahlela. Ukholo kukuzilahlela. So uThixo uYesu Kristu uthi kholwani kum. Uthi uThixo masithini, masizilahle, masithathe ubomi bethu bonke siye ukuziphathela ubomi bethu, sibuhande over kuye, because ukukholwa is more like handing over your life uthi ezandleni zikabani zikaThixo. So utsho apha kule verse uthi kholwani kum nikholwe nakubawo. Utsho kule verse, and then jonga apha kwakhona enye verse engicela siyijonge phaa kumaRoma chapter 10 verse 14. maRoma chapter 10 verse 14. Izinto ezasiphazamisa bazalwane ukuze singawathathi amanyathelo okuza kuThixo. Okokuqala kukuvumela inhliziyo zethu zigcwale kukhathazeka. Okwesibini kukungakholwa kuThixo. Kufuneka sikholwe kuThixo even though simbona siyazi ba asimboni ngeso lenyama. Kodwa nazi izinto ezawusincedisa. Jonga phaa kumaRoma chapter 10 verse 14. iBhayibhile isithini phaya about ukholo. maRoma chapter 10 verse 14. Ithi iBhayibhile phaya verse 14, bothini na? Verse 14 chapter 10. Ithi bothini na ke ukumnqula lowo bangakholwanga kuye? Bothini na ke ukukholwa kulowo bangamvanga? Bothini na ke ukushumayela bengathunywanga? So siyabona apha about ilaluka umxholo wokholo into yokuba asikwazi ukwenza nto ukuba ngabukholo alukho. Umzekelo, ukholo ndingasho ndithi ukholo liyi-currency yamazulu. Ukuze ufumane izinto kuThixo kufuneka ukholwe. Ukuze yabona bendike ndaya eMelika. Phaya eMelika eGeorgia bendiphethe ndaya phaa ndine-50 rand imali yalapha. So ndangena kwenye ivenkile yokutya, ngempazamo ndakhupha imali i-50 rand, and then laa cashier yathi yavele yathi yandijonga yathi, because ibona nto i-50 rand yathi this money does not yayithetha ke ngala accent yasela, this money does not you can't purchase with this money nge-English ke erolayo. So xa ndisithi hey kanene bendinikwe ilantuka enye imali, xa ndikhupha ngapha okay $1, $20, so ndathenga ngayo. Hey ndazibuza ngaphakathi, kutheni imali mos, kutheni ingathengi? Kathiwa le imali ayithengi apha, iyawuthenga kwi-country yakho. Mamela ke ukholo uba ngabunalo luthenga izinto ezisezulwini ozidingayo kuphela. Uba ngaba unalo nguwe ozivimbayo izinto ezivela kuThixo ekusuppose baziza kuwe. Kufuneka sibe nokholo. Uthini uYesu? Uthi kholwani kuye aphinda nikholwe nakubawo. Amen. And then ithi iBhayibhile apha bazawuthina abantu ukumnqula uThixo bengakholwanga kuye. So even nokumnqula uThixo nokumqulela, if awukholwa kuye, sine-slogan phaa ecaweni sithi, before you pray you must believe.
because awukwazi uvele uthandaze kumuntu ongakholwayo kuye. Before uqale nalo mthandazo nezo zicelo zakho, kholwa kulo uthandaza kuye uba uzamnika ezinto. Amen. So into yokukholo bazalwane, inyathelo lokuqala ukukholwa kuYesu. Jonga kwakhona pha kuYohane chapter 20. Yohane chapter 20. Inyathelo lokuqala masikholwe kuYesu. Why kuzawufuneka sikholwe kuYesu? Kungenxa yokuba indlela eya kuThixo igqitha kuYesu. Indlela esisa eluxolelweni lezono zethu kufuneka siqale sikholwe kuYesu ukuze sixolelwe izono. Ukuze samkelwe ezulwini, zulu elo elilungiselwe thina nguYesu, kufuneka sikholwe kuYesu ngoba uthi yena ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso. Uba ngaba ukholwa ke uzawuthatha ubomi obungekubo uThixo obu abunikezelayo, ubomi obu ofarishwayo. And then siyabazi obobomi bubomi obudestroyayo umuntu ngaphakathi. And then jonga pha kuYohane chapter 20 verse 27 ngokukhawulezileyo. iBhayibhile ithi phaya kuYohane chapter 20 verse 27 sijonga elinqaku lokuqala. Kumele sikholwe kuYesu ngoba uba ngaba sikholwa kuYesu asizoyifumana indlela eya izulwini. Uba ngaba sikholwa kuYesu asizokwazi ukufumana ubomi bokukholisa uThixo. Uba ngaba sikholwa kuYesu asizoyifumana inyani yokuphilela uThixo. Buninzi ubuxoki apha phandle and abantu baqhubekeka besidishela ubuxoki day out and day in, but ikhona inyaniso kuYesu. Kodwa ukuze uyifumane nalo ndlela kunye nobobomi kufuneka uthini? Ukholwe qala. And in Bible pha ku chapter 10 verse 27 khawuleza ujonge pha kunye nami kuYohane chapter 10 verse 27. Verse 27 ithi iBhayibhile, ezam izimvu ziyaliva ilizwi lam, ndibe mna ndizazi, zindilandela. Mna ndizinika ubomi obungunaphakade, azisayi kutshabalala naphakade, akukho namnye uya kuzihlutha esandleni sam. Ubawo ondinike zona ungaphezu kwabo bonke, akukho bani unako ukuzihlutha esandleni sam, esandleni sikabawo. Mna nobawo sibanye. Amen. So xa ngakukholwa kuYesu uyafana ngathi uyakholwa nakuYehova, because uYehova noYesu banye. Bangaba benebhodi apha benza kubonisa xa nobhala isekle, ndiphinde ndibhala isekle phezu kwesekle, uzawuthi zingaphi ezi sekle? Yisekle eyi-1 and then apha ndiphinde ndibhale enye isekle. Zingaphi ezi sekle xa uzijongile? I-1. I-1 because yisekle number 1 and then enye i-attached kwenye in the middle. So xa uyijonga awukwazi ukuthi ziyi-2 because ndizawuthi khawuzohlukanise, azihlukani because zidibene. Omnye umzekelo, i-triangle, nansi i-triangle inamacala amangaphi? Ikona le and then ikona le apha. Mangaphi amacala e-triangle? Mathathu ne. So xa inekona eziyi-3 i-triangle, ingaba zii-triangle eziyi-3? No, i-triangle eyi-1 but inekona ezingaphi? Eziyi-3. UThixo ke mnjalo. UThixo uyi-1 kodwa usebenza ngeziqu ezithathu. Amen. So xa ukholwa kuYesu ayonkcitha xesha. Xa ukholwa kubani? kuYehova ayonkcitha xesha. Kodwa oyena simnikiweyo esizawuviwa sixolelwe ngaye, singene ezulwini ngaye, ngubani? nguYesu. Uthi uThixo ithi ilizwi kaThixo masikholwe kuye. Uthi uYesu Kristu, kholwani kum nam nikholwe nakubawo.
because aba bantu babe nengxaki yokungakholwa. Namhlanje apha ekuhlaleni, namhlanje apha kwimini esihlala kuzo, kukho ingxaki eyi-1 ebabhekelisayo abantu kuThixo, ukungakholwa qha. And then if abantu banokukholwa kuThixo bazawudevelopa number 1 ukumoyika uThixo, bangoyika umfundisi. Izinto abazawuzenza abazuzenza because of umfundisi engekho. Bazawuzenza because of izinto ezinhle, bazawuzenza because of umfundisi noba ukhona noba akekho. Mamela, thina singabantu namhlanje sijonga umfundisi, sijonga umzalwane, sithi okay, akekho madiyenze. Mamela, oyena ukujonga ngenye imini ndake ndaba bendithanda ukuba kona amapesika. Ebusuku njengoba abantu belele mina ndiya ezindlini zabantu eTranskei because ndiyavinja ukutya, fike ndikhwele emthini ndibe fake ndilantuke. Ngenye imini ndibile apha amapesika nombona. Kuyabuzwa into yokuba uzibele ntoni ezini, ndithi hayi bendilambile. Kuthiwa awutyi dani, kuthiwa ndithi ke mna hayi khange ndifumane ukutya, khange ndikunike ukutya kuye kwaphela. Kuthiwe okay, njengoba uzibile izinto ucinga uba ke ngoku ukuziba kwakho uzawuncedakala ngenxa yokuba uzibile, bekutheni ungakhange ucele. Kwathiwa ngathi ke mna andiyazi uba bekutheni bendisoyika. Mamela, ndizama ukuthi ukuba ngaba bazalwane sithi xa sisiba sijonga ngapha sijonge ngapha, nangoku ndandithanda ukuba neswekile ndiyavinjwa mosukutya, ndifike okay ndibone uba okay abantu abakhulu baphandle, ndingene ekitchen ndifike ndiswithe isipoponi, ndifike ndisule umlomo, kanti akhona amagaqa eswekile lapha. Into endiyenzileyo ndiye ndajonga ngapha ndajonga ngapha, ndalibala ujonga phezulu uba ndiyabona. Ndayisoloko indothusa loo nto ukuba utheni ndasoloko ndibhaqa kodwa bengakho mntu kodwa ndibile, is because lo uye wandixela. Amen. So xa uzawukwenza nantoni na embi, yeka ukuthi nokuthi qala eganeni uyandibona, mandingabisayenza. Kholwani kuYesu khona ukuze sifumane ubomi. Masikholwe kuYesu khona ukuze sifumane indlela ezawusingenisa ezulwini. Masikholwe kuYesu khona ukuze izono zethu zizokwazi ukuxolelwa. Iba i-delay, sithi abazenzela i-delay yokungafumani izinto kuThixo because sithi siyinikiwe i-currency. Ukholo luvelaphi? Luphuma apho ukholo. Uba ngabe unofunda le ncwadi qho every day ukholo lwakho luzawukhula lukhule. Ukholo lwethu asilifumani kooShoprite, ukholo lwethu asilifumani koomama umthandazeli, ukholo lwethu silifumana phi? Ekufundeni ilizwi likaThixo. So ukholo lwakho uba ngaba luncinci, it's fine, kodwa nansi isolution, funda ilizwi likaThixo, luzawukhula ukholo lwakho. Ithi iBhayibhile xa ithetha kholwani kum kutsho uYesu nikholwe nakubawo. Uthi mamela, ndiyahamba ndiyakunilungiselela iindawo zokuhlala. Kodwa mandikhe ukubuze, njengoba uYesu Kristu wayesitsho uzawuhamba uzawulungiselela iindawo zokuhlala, but wathi ndizawubuya kwakhona. Ingaba xa seyibuya ingaba uredi na? Because xa ebuya uzawubuyela aba bebekholwa kuye and then abathathele kuye. And ithi iBhayibhile sizawuxhwilwa simkhawulele emafini. Bonke abangakholwanga bazawubanjwa imagnethi yalapha emhlabeni, and then kulapho ke ngoku bazawutshatyalaliswa khona. iBhayibhile ithi masikholwe uYesu Kristu, sikholwe nakuYehova. Kodwa oyena simnikiweyo bazalwane wanikwa amagunya ukuba masikholwe kuye ngubani? uYesu Kristu. Jonga kwakhona phaa kwincwadi yakoYakobi chapter 2. Yakobi chapter 2. Yanixolela ke i-oxygen yethu le. Ifa silityhila izwi likaThixo siba zizidenge, buye bungabikho ubulumko. Ifa silityhila izwi likaThixo inintsi into esiye singayazi ngoThixo. So phaa eMadiba Baptist Church siye sithi uba ngaba ufuna ukwazi izinto ezinintsi ngoThixo, ziqhelise ukungena elizwini likaThixo imihla ngemihla. Jonga phaa incwadi kaYakobi ichapter 2 verse 22. Sawufuna nje ivesi ibe yi-1 kulaa ndawo and then siye kwinqaku lethu lesibini lelesithathu. Namanqaku nje amathathu, funa ugqibezela nje eli. Incwadi kaYakobi chapter 2
iverse ngu-22. iBhayibhile ithi phaya abazalwane ku-verse 22, chapter 2 verse 22, ithi uyabona ukuba ukholo, ithi uyabona ukuba ukholo lwalusebenzisana nemisebenzi yakhe, lwenziwa lwagqibelela ukholo ngokwasemisebenzini. Sazaliseka isibhalo esithi wakholwa ke uAbraham nguye uThixo, kwaza oko kwabalelwa ebulungiseni kuye, wabizwa ngokuba sisihlobo sikaThixo. Eyona ndifuna uyithatha apha into yokuba uma ngaba siziqhelisa ukukholwa kuThixo, uThixo akazusibona njengentshaba, uThixo akazusibona njengabantwana bakhe qha, but uzasibona njengantoni, njengezihlobo zakhe. Whatever esidingayo singekayiceli uzawusinika ngenxa yantoni, ngenxa yelevel yokholo lwethu. Kweli bandla kweli bandla uqala kwi-teenagers ukuya kwi-Sunday school, ukuze likhule eli bandla, not in numbers, ukuze likhule eli bandla lommelele lidinga abantu balapha bazifundise ukukholwa kuThixo. Ii-areas zethu ukuze zibe right sidinga thina abantu sebeyazi inyaniso, sikholwe into yokuba uThixo unako ukubatshintsha oosister bethu no-brother bethu ababanjwe ngamatsheyina kamtyholi. Amen. And then uba ngaba sikholwa abazalwane, ithetha ukuthi akuzoba kokuthemba. Where there is faith there will always be hope. Where there is no hope there will always be no faith. So uba ngaba unakholo uzaludinga even ithemba. Masiye kwinqaku lesibini. Nyathelo lesibini ekufuneka silithathe ukuze kube khona impumelelo ebomini bethu leli. Elokuqala kufuneka sikholwe kuYesu. Elesibini ithi iBhayibhile phaya jonga phaa kulantuka kuTimothy Timothy wesibini chapter 4. Inqaku lam lesibini lithi masibe zingcathu, masilandelane, masilangazelele ilizwi likaThixo. Masibe ngabantu abalangazelela ilizwi likaThixo. Okokuqala masikholwe kuYesu. Okwesibini masilangazelele ilizwi likaThixo. Ukumbona umntana ophila ngebele, ophila ngokuncancibele, akatyibisi, akathini, ukumbona xa ilambile indlela akreva ngayo ukutya, like umzekelo noba akakaboni kakuhle, but uthi xa umbamba umbona uba uyakuthakutha, ufuna isifuba apho singakhona, and then udipende kwilantuka kwi-sense of smell yakhe, ufuna ubisi apho lunuka ngakhona. Nathi ke bazalwane ukuze siphumelele kudinge ukuthi silangazelele laa nto eyenziwa ngumntana, kukulangazelela. Ukubone xa umntu enqaniwe abe enqaniwe kakhulu, mhlawumbi khangusele amanzi for many days, xa kuthiwa amanzi aphantsi kwalo mhlaba ukuze uphile ungafi funeka uwagrumbe, ukuyibona i-energy yomntu ogrumbayo kube efuna laa nto ezamnceda. So eli gama elithi ukulangazelela ngumntu ke oye akrave, oye alantuke atshale ngesifuba ukuze afumane loo nto. So izwi likaThixo lifuna silangazelele ilizwi likaThixo. Masibe ngabantu abalinqanelwayo ilizwi likaThixo. Ebazalwane ayikazuncedakala impilo yethu until sizifundise, siziqhelise ukulambela ilizwi likaThixo a day. Phaa efemelini yam we are not perfect and we will never be perfect until uYesu Kristu abuye. But every day phaya efemelini yam sithi make sure ukuba mayingapheli imini singakhange silijonge ilizwi likaThixo. Amen. Loo nto iyasinceda ukuthi noba siyaxabana as members of ifamily siyazi uba okay sijongene ngezikhondo zamehlo kodwa uThixo uthe elizwini lakhe. So kwiinto zonke esijongene nazo, kwiimeko esijongene kwingxaki, ubuhlungu, but uba ngaba silifunda every day kuzawuba khona laa nto yoba ekaneni iBhayibhile ithe ezwini lakhe, uThixo uthilo ezwini lakhe bazalwane. So masilangazelele ilizwi likaThixo khona ukuze lisincede.
Abantu abaninzi ke bayathanda ukulifunda izwi likaThixo just to show off. Ukwenza show off ba hayi ndiyazazi incwadi zeBhayibhile zi66 njalo njalo but ufumanise ukuba ezi verse azilandukayo azibizayo akazivumeli bazimncede ziphelela apha qha. Yeke ilizwi likaThixo linyibilikele enhliziyweni khona ukuze ukwazi utshintsha. Masikhawulezeni siye singekatiki ixesha siye phaa kule verse uTimoti wesibini chapter 4. Timoti wesibini chapter 4. If ndilityile ixesha ndiyacela nimangalele umfundisi wenu ngoba uthe thatha ixesha lakho. Amen. Timoti wesibini ichapter 4. iBhayibhile ithi phaya ku verse 4. Timoti wesibini chapter 4 iverse 4. Ithi iBhayibhile phaya senifikile ne? Ithi babeya kuzisonga zimke indlebe kuyo inyaniso baphambukele ke kuzo iintsomi ke wena uzuyibambe ke ngoku. Yabona ku verse 4 siyawonishwa pha ukuba abantu ngexesha lokusondela kokubuya kaYesu Kristu bazawuzisonga indlebe zabo. Xa kushunyayelwa bazawuthi because of abafuni ukuxelelwa ngantoni ngoYesu ekufuneka bakholwe kuye, ngoba bayayazi uba izono zabo zizaba exposed, bazawuxelelwa ukuba nonile buyelani kuThixo. That is the message thina singabashumayeli esinayo esimangayo ukuthi guqukani njengoYohane wayithetha wathi masiguqukeni sisuke sifulathele indlela zethu ezingasincediyo kodwa siguqukele kuThixo sikholwe kuye uYesu Kristu khona ukuze sifumane indlela, sifumane ubomi, sifumane uxolo lwezono. Amen. Jonga phaa ku verse 4 ithi iBhayibhile phaya babeya kuzisonga indlebe zimke indlebe zabo kuyo inyaniso. Ayo yile nto eyenzekayo namhlanje kwimihla esiphila kuyo bazalwane. Abantu abayifuni inyaniso, more especially inyaniso le iphiyo. Andithethi ngezinye inyaniso ezincendiweyo, inyaniso ezifana namanzi eswekile enyaniso. Thetha ngomanqoba wenyaniso ephume izwini likaThixo. Andithethi ngenyaniso mna egcwele izinkohlakalo ezilapha phandle njalo ndithetha ngale nyaniso inenceba. Le inyaniso ikwazi ukuthi noba sowumoshile ikuxelele inyani but ayixeleli ukuze ikubulale, ixelele babuyela kuThixo lungisa izinto. Ithi iBhayibhile yayibona ke xa sokusondele ixesha lokuba uYesu Kristu abuye bazawuzisonga abantu indlebe kuyo inyaniso baphambukele kwiintsomi. Afuna uxoka namhlanje kwiincawe ezininzi kushunyayela iintsomi. Abefundisi babalisa iintsomi, babalisa ngabo. But izwi likaThixo likhona, izwi likaThixo lithi thetha ngam abantu bathini bave mna babuyele kum. Our duty kanye umsebenzi wethu mna nabefundisi nabashumayeli even nani bandla ukuthi sixelele abantu ngoThixo khona ukuze aba bantu babuyele kuThixo, not babasijonge ebhetele okanye basinike amanye amalanduka basinike ezinye iposition. So inqaku lesibini masilangazelele ilizwi likaThixo. Jonga phaa sifunde uverse 4. Verse 5 ithi ke wena yiba yingcathu ezintweni zonke, nyamekela ububi umsebenzi womshumayeli wendaba ezilungileyo. So uThixo ufuna ndithathela gama lobungcathu, ufuna sibe ngcathu, meaning singatyi yonke into le. Yabona umuntu ongcathu ngumuntu ekubekwa kudekwe itafile, kubekwe amasi, kubekwe idombolo, kubekwe inyama yehagu, kubekwe inyama enkukhu. Yena umuntu ongakho ngcathu ufuna ukutaste yonke laa nto. And then at the end of the day isisu ke ngosimxelele uba wenze kakubi siququzele. Kanti umuntu ongcathu uzathi ufuna nje le eyi-1, ezinye ezi zonke ewe zinhle ziyabukeka and ziyanconywa uba zimandi but mna ndizawuthatha lena yodwa. Ungcathu ke umuntu onjalo. So izwi likaThixo lithi masibe ngcathu, masingathathi yonke into, masithathe intoni? Ilizwi likaThixo. Ipointi yam yokugqibela ndithe okokuqala masikholwe kuYesu. Okwesibini uThixo ufuna silangazelele
ilizwi lakhe sibe nqathu. And then okwesithathu okugqibela uThixo ufuna ndiye lathi apha masilive siligcine ilizwi likaThixo. Jonga pha kuYobhi chapter 37. Yobhi chapter 37. Emveni koko ujonge kuMarko chapter 4 verse 14. Masilive siligcine ilizwi likaThixo khona ukuze amanyathelo ethu okuza kuThixo akwazi ukuba nempumelelo. Amanyathelo ethu okukhula akwazi ukuba nempumelelo. Bazalwane, kumele sithathe amanyathelo ebukhristwini bethu. Inyathelo lokuqala bazalwane kukukholwa kuYesu. Inyathelo lesibini bazalwane kukulangazelela ilizwi likaThixo. Masikrave for ilizwi likaThixo and kwaye sibe nqathu singathathi yonke information erongo siyithathele kuthi. Masithathe i-information ephuma elizwini likaThixo eza nabashumayeli abalishumayela ilizwi likaThixo. Okugqibela ndithe apha masilive, ipoint yami yokugqibela ithi masilive siligcine ilizwi likaThixo. It's useless into yokuba uspende ixesha lakho elibalulekileyo uzoliva ilizwi likaThixo kanti awuzogcina. It's like you have wasted your life, your time. Ulivile but ucela xa uphuma ngalamnyango asuka masilishiye phaa yonke laa nto siyivileyo masishiye kulaa mnyango alaa cawa sihambe mntanam. Xa sifike endlini sifike silibale yonke into ibishunyayela. You have wasted ixesha lakho. Into okufuneka siyenze bazalwane sisonke kukuba silive izwi likaThixo sizixelele uba le nto ndiyivileyo ndizamcela uThixo andinika amandla ndiyoyenza. Amen. Khona ukuze mna ubomi bam obu uThixo abenze umzekelo, abenze into yokubhala. Abantu xa benijongile abangakholwayo babone ukuthi hey ukhona isandla sikaThixo esisebenzayo ebomini balamzalwane. Amen. Jonga ke kule verse iBhayibhile ithi pha kuYobhi, jonga pha kuYobhi chapter ngu-37. Yobhi chapter ngu-37. Enkosi kakhulu ngokunyamezela sendizawugqiba. Chapter ngu-37 iverse 2. So iBhayibhile ithi pha sonke mosiyamazi utata uYobhi ne? Sonke siyamazi utata uYobhi. Utata uYobhi ngulo wakha umkhombe, akunjalo? Ngulo wakha inqanawe kwathiwa imvula iyeza, akunjalo ne? Akunjalo. Akunjalo. Ayonyani leyo. Inyani leyo uba utata uYobhi ngulo wayinamathumba. Wafelwa impahla zimfuyo zakhe zonke kodwa wabehleli ekukholweni uThixo. Zonke izinto waziluza but uThixo wazibuyisa kuye, wazitimes 7 times kunoku ebezingapha. So ukukholwa kuThixo is not a waste of time bazalwane. Masikholwe kuThixo sinyamezele. Ithi pha ku verse 1 and 2. Ithi pha ku verse 37 verse 1 and 2. Inene ngalento iyagubha inhliziyo yami. Ukugubha ke kuthetha ukungangqazela. Inene ngalento iyagubha inhliziyo yami iqhume endaweni yayo. Ithi ku verse 2, phulaphulani ukuguguma kwelizwi lakhe. Uvile ke ngoku phulaphulani utata uYobhi nguye luthethayo uthi uyasenga abantu bebengakholwa ukuthi phulaphulani ukuguguma kwelizwi lakhe. Ngamanye amazwi the sound of his voice. Phulaphulani ukuguguma kwelizwi lakhe nokudumzela okuphumayo emlonyeni wakhe. Uthetha ngabani apho utata uYobhi? Uthetha ngoThixo ngoba yonke into ephuma emlonyeni kaThixo yile ibhalwe apha. And then yonke into ebhalwe apha ephuma emlonyeni kaThixo yile izawusincedisa bazalwane ikhulise ukholo lwethu isibuyisele back kwakhona kuThixo. Amen. So nqaku lokugqibela lithi masilive, meaning ukuphulaphula. Masilive, masiliphulaphula izwi kaThixo kwaye siligcine. Mna bendikhuliswa ngomnye umakhulu phaya omdala. Imali yakhe beyigcine etshefini. Itshefu
ayibophelele apha esinqeni, and then laa mali sozuyazi uba iphi, yaziwa nguye kuphela. Ebekwazi uyigcina for iinyanga ezininzi. Bezalwane, uba ngaba sinokwenza njalo ezwini likaThixo, every information ngoThixo siyithathe siyifake kuvimba, siyigcine, guess what? Sizawuzibona sesikhula spiritually, sizawuzibona sesinamandla spiritually. Noba uSathana angasigqayanga ngeyiphi na imeko, ngenxa yokuba ilizwi likaThixo besisiliva siligcine, sizawukwazi ukuthini? Ukulwa naye siwine kwakhona. Masiligcine ilizwi likaThixo ngoba lona lodwa lilo elisinika ubomi. Jonga phaa kuMarko chapter 4 verse 14 ngokhawulezileyo, and then sizojonga ivesi yokugqibela ndibe kanti ndigqibile. Marko chapter 14, sawugqibelisa ngencwadi kaIsaya 46. Masifane namakholo aseBeriya. Amakholo aseBeriya ayethi xa umfundisi eshumayela aye phaya ayijonge uba ingabe beshumayela kule ndawo na izwi likaThixo litshoyo. Ebazalwane, silahlekisi awukadikwa na wena kukulahlekiswa ngabafundisi abaninzi athethe into engekhoyo apha. Bhetele spend ixesha sijonge izwi likaThixo uThixo uthi kunokuba sirelaye kubuciko bomntu. Abantu bonzakele bubuciko bethu singabafundisi. Masirelaye apha. Amakhaya ethu azaba strongo xa ngaba sixhomekeka phi? Elizwini likaThixo. Ubomi bethu buzaba nempumelelo xa ngaba sixhomekeke ezwini likaThixo. Jonga phaya ke Marko chapter 4. Icawa lapha iphuma ngo-2 mose. Hayi ndiyadlala. Sengigqibile. Emadiba siphuma ngo-12:30. So ndiyadlala nje. KuMarko chapter 4, bazalwane please. Marko chapter 4. Ivesi yokugqibela lena esizawujonga kuyo. Andizoba sayityhila leya benisithi ndizayityhila ku-Isaya ngenxa yexesha bazalwane. Marko chapter 4. Qala uMateyu kuze uMarko kwiTestamente entsha. iBhayibhile ithi phaya kuverse 14. Verse 14, mamela. Ithi kuMarko chapter 4 verse 14. Ithi phaya umhlwayeli lowo uhlwayela ilizwi, abo ke bangasendleleni apho ilizwi apho lihlwayelwa khona, ngaba kuthi xa bathe beva afike kwangoko uSathana alithathe ilizwi elihlwayelweyo ezinhliziyweni zabo. Verse 16, ngokunjalo abo bahlwayelwa endaweni ezilulwalwa, ngabathi xa bathe baliva ilizwi balamkele kwa oko bevuya, babe bengenangcambu ngaphakathi kwabo, beme umzuzwana kodwa. Bathi kamva kwakuhla imbandezelo nokuba intshutshiso ngenxa yelizwi, bakhutyekiswe kwa oko. Abo ke bahlwayelwayo emithaneni enameva, ngaba bathi balive ilizwi, aze amaxhala eli phakade nokulukuhla kobutyebi neenkanuko zezinye izinto zingene ziliminxe ilizwi, lisuke lingabi nasiqhamo. Abo ke bahlwayelwayo kuwo umhlaba omhle, ngaba basuka balive, mamela ke ngoku, balive ilizwi likaThixo, balamkele, emva koko bathini? Baxakathe iziqhamo, omnye 30, omnye 60, nomnye 100. Bazalwane, zindidi zabantu aba abalamkela ilizwi likaThixo. Abanye balamkela ilizwi likaThixo bavuye, ndilamkela ilizwi likaThixo, ndiyivile intshumayelo, but ingcambu
ibe engakhange afake i-commitment uba ngoku ndilivile izwi likaThixo ndizawenza le nto, very soon ayilibale yonke into beshunyayela. Abanye ngaba bathi balivile izwi likaThixo, but because of ubuninzi bezinto involved kuzo, ezazinto ziliminxe ilizwi likaThixo, lo mntu lowo angabonisi uba ebekhe waliva izwi likaThixo, kungabikho siqhamo. But uThixo ufuna sibe ngabantu abalivayo ilizwi likaThixo, and then sakuba silivile then sibone iziqhamo. Yiloo nto ke ngoku apha into endithethayo apha ithi masilive ilizwi likaThixo khona ukuze sikwazi ukufumana iziqhamo. Bazalwane, amanyathelo nje mathathu: kholwa kuYesu Kristu njengenkosi nomsindisi khona ukuze impumelelo yobuKristu bakho ibonakale. And then okwesibini ndathi kuwe kufuneka silangazelele ilizwi likaThixo. Okosana lulangazelela ntoni? Ubisi lomama walo. Masuyigqiba imini ungakhange ulifunde ilizwi likaThixo. And kwaye ukhumbule ukuthi bendithe ukholo lufana nje ne-currency yantoni, li-currency yamazulu. Uba ngaba awukwazi ukuba nalo ukholo azofumana nix. Noba ungayothenga my friend, uyothenga ngedola, uzawuthi my friend ndiyayibona imali but ayithengi apha. Nathi kufuneka sithi sibe nokholo khona ukuze sifumane izinto eziphuma ezulwini. Okokugqibela ithi izwi likaThixo masilive izwi likaThixo, silamkele. Emveni uba silamkele silindele iziqhamo. Uba ngaba wamamkela uYesu Kristu but awukaboni iziqhamo ebomini bakho zotshintsho, kukho ingxaki, there's something wrong, kukhona into ongayenzanga kakuhle. Khawubuye uguquke mzalwane, and then uphinde ulive izwi likaThixo. Ungathi xa ufika enkonzweni udlale, ungathi xa ufika enkonzweni ube nezinye iagenda, uphoswe utsitywe lilizwi likaThixo. Ngoba eyona nto siyilangazelelayo kukuva then sibone isiqhamo, kukuva senze then sibone isiqhamo. And bazalwane, uThixo uchuze ibandla ukuze libe lilo umzekelo wokutshintsha ihlabathi lonke. We are the only hope and example for God, for the world to change. We are the only tool, the church, uThixo anoyisebenzisa. And then abantu abangakholwayo abaphaya phandle abangamfuni uThixo xa bejonga thina bathi surely there is a God working in them. Maske silandele aba bantu. Amen. And bazalwane, uba ngaba siyaliva izwi likaThixo but akho ziqhamo, aba bangakholwayo bazawuthi sasitshilo bhetele sihlale kulaa joint thina. Nantsi icawa yethu bhetele sikwaqazise ilantuka sorry, lama-empty, sihlale apha sinqile side sife because ayikho into ebhetele kulaa cawa. Bazalwane, apha, this is a place, this place is like a hospital. You come, you get help, you go and fight again. This place is like a garage. You come and fill up and go and face the potholes of life. Uzaba pap, but nanti indawo yokuthi fill up. Fill up your hope, fill up your strength, and then zonke izinto ezithethwayo ngawe, this is the right place yokuba uthini ufumana amandla okulwa ngendlela right, not ngokulwa physical, ukulwa spiritual. Namhlanje nanga amanyathelo bazalwane, kholwa kuYesu and kwaye langazelela ilizwi likaThixo khona ukuze wazi ngakumbi. Kwaye masithi make sure ukuba siyaliva silamkele ilizwi likaThixo. Uba ngabe ukhona namhlanje azange umamkele uYesu Kristu njengenkosi nomsindisi wakho and uyafuna ukukholwa kuye, ngicela singagcineli because le decision uzawuyenza i-decision e-right. Ngicela uthathe i-decision yokukholwa kuYesu Kristu. Yazi if ukholwa kuYesu Kristu awufumana ntoni? Uzawugwetyelwa izono zakho. And number 2, uzawunikwa ubomi obunaphakade. And number 3, uzawunikwa indlela yokuba uyanjani ezulwini, uya ngoYesu Kristu. Uzawunikwa ubomi free of charge ngokwenza nje i-decision yokukholwa kuYesu nokumamkela. Amen. Namhlanje, let us not play church. Namhlanje, let us not be church goers. Let us not be religious. Let us be people who specializes on the relationship with Jesus Christ. Because i-religion ayizusiceda, izasixelela nje ngoThixo, but i-relationship ile izawusenza into yoba
sixolo lisona. Amen. And funa nje namhlanje thatha i-decision umamkele uYesu Kristu, because egameni likaYesu Kristu inintsi into onoyifumana. Okugqibela mfundisi, the letter J kaYesu Kristu, uJesus ubhalwa njani? J-E-S-U ntoni? Yeah, the letter J, did you know ukuthi it means he justifies you, he justifies us. Justification means ubonwa as if akhange wenze nix kodwa ngokuyenzile uyajustify. The letter E means he gives everlasting life. The letter S, he saves. The letter U, he unifies you with God. Ithi iBhayibhile umnye umxolelanisi phakathi komuntu noThixo ngumuntu uYesu Kristu. The letter S, he sacrificed his life for you. The letter C, he cares for you. The letter H, he heals. If you come to him, he will heal you. The letter R, he redeems. Uyakuthenga kwakhona ngegazi lakhe. The letter I, he intervenes, meaning uzawungenelela kwiimeko zakho ongakwazi ukuzitshintsha. The letter S, he sacrificed, kanye bese nditshilo sacrifice, he sanctified your life. Sanctification ithetha ngolu hlobo loba phakokwenu kukho iikopi ezingasetyenziswayo ngabantu bakokwenu, kodwa xa kufika umfundisi kukhutshwa kulaa khabhathi ingangeni nothuli. Ezaa kopi zi-sanctified. So uThixo uyasithatha ngokwakhe asahlulela sibeke kwindawo. And then the letter T, my favorite letter, he transforms. So if awumfuna uYesu, all of these things endimenshinileyo uzawuthini, awuzokwazi uzifumana, awuzujustify. Namhlanje khawumamkele uYesu Kristu. Over to you. Ngawuleza ngicela nithi ubani inhloko ngibale neza. Ngawuleza. Soze sifuna ukulibala. Xesha lapho lokuthi uThixo lesithethi ukholo namhlanje. Kholo uyakholwa uThixo na? Uyakholwa uThixo imihla ngemihla. Sifumana ukholo njalo? Sifuna izwi likaThixo. Uyafuna na? Uyathandaza na? uThixo ngoba uLungisi usindisi wena. Soze ukuthi bakwazi udumisa uThixo. Soze ukuthi bakwazi ukubuza uThixo ukuba akusindiswa. Ukuba awufumele ukholo lwakhe. Awufumele usindiso lwakhe. Sifumana njani xa sikholwa ngoYesu Kristu kuphela. Kuphela. Silibale ngezenzo zethu, silibale ngekhoji lethu, silibale ngezinto zonke, sibamkele uYesu Kristu kuphela. Wenza lonke usindisi wena. Thatha nami kanye kumfundisi, kanye kunkosikazi yami kunkonzo ukuba awuqinise igama. Thixo sinokuyo kakhulu namhlanje, sifumene ilizwi lakho. Sincede ukuncine lelizwi laphakathi. Masihambe leli Thixo leveki yonke. Thixo sincede xa sivuka ngomso ukufumana ilizwi lakho kwakhona. NgoLwesibini nangoLwesithathu Thixo. Thixo siyakuthanda Nkosi ngethuba ukukulandela. Nkosi ngethuba ukungamkela uYesu Kristu. Ukuba kukho umuntu akasindiswanga namhlanje Thixo. Nceda lusisi, nceda lobuthi. Nceda lomntwana Thixo ukungamkela uYesu Kristu namhlanje. Siyakuthanda Thixo, sincelele Nkosi ngakho ngamnika Yesu. Amen.